Hello guys, hello people, welcome to this YouTube channel, guys. Good morning, good afternoon, good evening. Anytime una take come across this very video. If today na your first time wey you take come across this YouTube cool channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My name na African Jama First Lady. And quickly, guys, if you get YouTube channel and you wan grow or you wan know how this YouTube dey work, you really wan learn a whole lot of things, either na for editing, thumbnail, or you wan dey do blogging, how you fit take start am, wetin be the rules for this YouTube, and so on and so forth. Make you visit my Facebook, Ogi Family for Facebook. So click the event wey e dey come up right now. So make you purchase your ticket on the 28th of this month, August, Saturday, 6:30 na the event dey start. So make you go get your ticket. You go get opportunity to take ask any question. E good make you know wetin you dey go into, how the bad side and the good side, how e take dey benefit or not benefitable, you know. So make you go get your ticket on the 28th of August, which is just next week Saturday. So I wan make I see you there. Okay, so if we reach there, we talk better. But this one wey e dey happen now dey very sad about this young girl wey dem dey call Glory. Glory na Imo State girl, very young girl wey Nigeria police carry. Make we talk say Nigeria police kidnap this girl. So una dey see here, wetin she do? Wetin be her crime? Her crime be say, according to Nigeria police, e dey friend one boy, and the boy, dem suspect say the boy na IPOB. But not only that, anyway, una go still see for this same video wey I dey do so, one lady wey e connive with her own blood sister, make dem gather take her own husband, and which they did. I go still talk that one for inside this video. But quickly, the one of this Glory, Imo State girl, wetin dem do to am, e dey very sad, my people. She need justice. Even till now, as we dey talk, they never free the girl. Nigeria police kidnap this girl. They say because they suspect say her boyfriend na IPOB, all these IPOB people, Biafra. So they come carry am. At the end, they later carry the boyfriend, which they suppose free this young girl, make she go house. Nigeria police no do like that. This one go pass the girl to this one. This one pass her to this one. Then they use her do cleaning, use her do cooking, use her take dey clean their shoe. They just dey, I mean, they put the girl into, I don't even know how to put it, my people. This is so sad. When they go dey talk say this Nigeria no be one Nigeria now, una go say make person bring head, make dem cut am. You see, things like this make people to talk, and they cannot do something like this to any northerner girl. They don't, they can't, they no fit do am. But it's very easy for them to do it to South this side. It's so sad. So this young girl na Nigeria police, hashtag free Gloria. Gloria na innocent girl. I mean, na Glory, sorry guys. She be innocent girl wey she no do anything. Una don catch the boy, make una leave her. Una remember one girl wey dem dey call Tina wey e die last year or last 2 years this time now. The Nigeria police catch the girl because they also dey look for a boyfriend. As they catch her reach station, all of them come start to dey do the girl. This one do, come give this one. This one do. Along the line wey dem dey, all of them dey do, and the girl no eat, no drink. As dem dey do, all the whole police wey dey that police station, they make sure say they do that kpekus together. They do am round. Along the line, na the girl faint. Before they rush her, the girl come die. Una remember, this is sad. If I see the girl picture, I go show her there. They even show the girl for EndSARS that day. This is sad, my people. I don't know the country wey we for come. Like, sometimes, some things dey wey you go just hear, e go just, like, dey burn your mind. You go want do more, but you can't just do more. You know, this is so sad. Nigeria police force, make una leave this girl. It's dey bad. All the whole freedom fighter, all of them for Nigeria now, they try pull hand together to make sure say Nigeria police free this girl. Why keeping her? So una wan just make sure say una finish her kpekus, finish that her breast. Una wan finish everything for her before una go push her, if she go even come out with the word of mouth. Now the family need this girl, my people. Make una help the family. Share this video. Anybody wey this video get to, make una help. I beg. This young girl need justice. So that one come go there. My people, I dey tell una say, marry your best friend. Marry woman wey go love you, wey you go love, una go understand each other. This lady wey dey here, marry husband. And because say she say she see another woman picture, abi number for inside her husband phone, she get annoyed. She come dey vex. Before you know, she say, "Ah, my husband dey cheat on me." The only way for her to take pay this her husband back, e come plan with her own sister, say make dem poison this her husband, and so they take kill this man. My people, this world today is wicked. I don't know either the heart of human being of this time, either na stone, dem, because God create everybody with heart, real one. Like, be like say people don comot the one wey God put, dem come by theirself put stone, because stone e strong, e no dey soft. No matter how sun go beat am reach, rain go wet am reach, e no dey soft. Stone remain stone. So I believe na wetin come dey the heart of human beings these days, wey dem no come know say everybody get limit to live for this life. Na market we come do. We no dey live here forever. So taking someone out of this whole world, I mean, taking someone to the other side, come make you be say na you be the reason wey dem bury the person inside ground, come put sansan, e no come dey breathe, e no come fit for fit dream, e no come fit do things wey e suppose do, e no come be the living, e come be the dead. Na human being, you do that kind thing to somebody, how you take dey sleep? How una take dey live? My people, this time, mind woman wey una dey marry. This one no be before. Before, I think women were kind of more good, like sympathy, na we get am. Kindness, na we get am. Forgiving heart, na we get am. But these days, the thing is no go area. The wickedness of some women these days, e go come get you thinking like, oh my God, like this one, you for real? Because of cheating, say dey cheat, you suspect am. Wetin una go fit talk over? Wetin una go fit amend if maybe na mistake dey come from you? Wetin some people even believe say be marriage? Like, what is marriage? Some people believe marriage na one place where two people go come together and dem go just start to dey born. And then when one go offend each other, dem no fit sort things out unless one die for one. Like, it's crazy. It's really crazy. So this one na e happen. This young lady wey una dey see, and this fine brother wey una see so, don bear RIP. Who give RIP? Na woman wey e use im hand take. Wey e say, "I love you, I go take care of you for the rest of my life." E come be say na that one come take you comot for this life. E dey sad, my people. Some news dey wey go come from that our country. You go come dey imagine like, are we still human being or not? Like, who we be? I don't know. The heart of today is wicked. People get unforgiving hearts, and it's bad. People pretend like the unforgiving heart wey people get, eh? Oh my goodness, my goodness, my goodness. That's why when you know your enemy, run for your life. You hear that man say, "Run, oh, before God make dem no allow dem go kill you." That's just the word. That's why when you sense anything like this person get unforgiving heart, this person na this kind person, no fit, I mean, oh God, then you need to run. I no want just, I mean, make I stop am there. But only one thing, the advice wey I go give you, when you know say this person get the way e take dey, this person na person wey go fit manipulate two things, one things together just to take your life or to make your life dey miserable, run from that person and no go back. Even though say na wife wey you put for house, be careful. Everybody need to dey careful. Everybody need to dey careful of everybody, my people. So I go wan drop this video here. Thank you very much, guys, for being here. Make una no fail to hit on the red subscribe button till I go come una way next time. For now, guys, make una stay blessed. Like, subscribe, and share this video with your friends. I beg, make una beg Nigeria police make dem free this young girl, because dem kidnap her and we still dey look. The girl dey with them, but dem say dem don use the girl turn housemaid. I beg, make una share this video. Thank you. As you share, God bless you. Bye, guys.